Loron di'ak ba maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál iha ne'ebé-ne'ebé de'it ita-boot sira iha ba. Ohin ita tama ba domingu 29, tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu 29 maka sai boot atu hadomi no prontu atu serbí. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir hosi Evanjelista São Marcos, kapítulu 10, versíkulu 35 to'o 45. Iha tempu ne'ebá, Tiago no João, Zebedeu nia oan sira, hakbesik ba Jesus hodi dehan: Mestre, ami hakarak katak Ita halo buat ne'ebé ami husu. Jesus dehan ba sira: Imi hakarak katak ha'u halo sá loos ba imi? Sira hatán: Iha Ita-nia glória, halo ami tuur, ida iha Ita-nia sorin kuana, ida iha Ita-nia sorin karuk. Imi la hatene buat ne'ebé imi husu, Jesus dehan ba sira. Imi bele hemu kalis ne'ebé ha'u sei hemu, i simu batizmu ne'ebé ha'u sei simu? Sira hatán ba nia: Ami bele. Jesus dehan ba sira: Kalis ne'ebé ha'u sei hemu, imi hemu duni. No batizmu ne'ebé ha'u sei simu, imi sei simu duni. Maibé tuur iha ha'u-nia sorin kuana i sorin karuk, ha'u la iha kbiit atu fó ba imi. Maibé buat ne'e ba sira ne'ebé hadi'a tiha ona. Wainhira sira na'in 10 seluk rona ne'e, sira hirus Tiago no João. Maibé Jesus bolu sira hotu hodi dehan ba sira: Imi hatene katak iha jentiu sira leet, na'i-ulun sira ukun ho kbiit, no ema-boot sira uza sira-nia kbiit ba sira-nia emar sira. Maibé iha imi leet, la'ós hanesan ne'e. Ema sé hakarak sai boot iha imi leet, sei sai imi-nia atan. No ida ne'ebé hakarak sai uluk liu iha imi leet, nia sei sai ema hotu nia atan. Loloos Oan-Mane rasik la mai atu ema serbí nia, maibé atu serbí ema, no atu saran nia moris atu soi ema hotu. Maluk sira mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Iha ita-nia leet, iha situasaun atuál ne'ebé ita hasoru, ita haree iha kompetisaun oioin mosu iha ne'ebá. Kompetisaun oinsá atu ukun, kompetisaun oinsá atu lidera, kompetisaun oinsá atu manda. Kuandu ita haree esperiénsia hirak ne'ebé iha, iha tempu kampaña ruma, ema balu mosu iha ne'ebá, kompete iha ne'ebá. Ida mai ho nia vizaun, ida mai ho nia misaun, ko'alia iha ema seluk nia leet, hodi atrai ema, bolu ema nia atensaun, atu fó fiar ba nia, atu nia bele ukun, nia bele lidera. Wainhira ita rona sira ko'alia dehan foti, hili ha'u, ha'u sei hasai imi hosi kiak no mukit. Imi hili ha'u, ha'u sei lidera, ha'u sei lori imi moris hakmatek, moris iha pás. Imi hili ha'u, sei halo dezenvolvimentu ida barak liután ho seluk-seluk tan. Maibé wainhira ita hili tiha, fó fiar tiha, nia atu ukun, nia atu la ukun, nia atu hala'o ou la hala'o, ne'e konforme fali ba nia. Ba nia importante, ha'u iha ona kargu ida, ha'u iha ona kbiit ida, ha'u iha ona forsa ida. Maibé atu ukun loloos haree hosi Maromak nia liafuan sira ne'ebé karik mai ita iha domingu ida-ne'e, hatudu momoos mai ita katak ukun ne'e la'ós fasil. Se ó hakarak ukun loloos, tenke ukun ho domin, no prontu iha tempu hotu atu serbí ema hotu. Esperiénsia ne'ebé Jesus hatudu ohin ba eskolante sira, wainhira iha na'in-rua. mai hasoru nia. Tiago ho João, sira mai hakbesik Jesus Kristu hodi husu: Ami hakarak atu Ita-Boot fó mai ami buat ne'ebé ami husu. Jesus dehan: Imi hakarak husu saida? Sira na'in-rua dehan: Ami hakarak wainhira Ita ukun, ida tuur iha karuk, ida tuur iha loos. Maibé Jesus dehan ba sira: Imi la hatene buat ne'ebé imi husu. Hafoin Jesus sadik sira na'in-rua: Imi bele hemu kalis ne'ebé ha'u hemu? Imi bele simu batizmu ne'ebé ha'u simu? Sira na'in-rua hatán: Ami bele. No Jesus rona ida-ne'e, Jesus dehan: Imi bele hemu duni. Imi bele simu batizmu duni. Maibé atu hetan knaar ida ne'ebé imi husu, podér ida ne'ebé imi husu, ne'e la'ós ha'u-nia kompeténsia. Ida-ne'e hadi'a de'it ba ema sira ne'ebé Maromak planu antes tiha ona, ou Maromak tau hela ba sira. Maluk sira mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Iha eskolante na'in-rua ne'ebé ita rona sira-nia esperiénsia ohin hakbesik ba Jesus Kristu. Esperiénsia sira na'in-rua nian ne'e, ita bele dehan iha ambisaun ne'ebé ke boot. Sira iha ambisi oinsá atu ukun, oinsá atu lidera ema seluk. No la'ós sira na'in-rua de'it, eskolante na'in 10 mós hirus sira na'in-rua. Maibé sira, wainhira sira na'in 10 hirus sira na'in-rua, ita haree mós iha ne'ebá, sira na'in 10 mós iha hakarak hela atu oinsá atu ukun ema seluk. Oinsá atu manda ema seluk. Oinsá atu domina ema seluk. Maski sira la ko'alia direta, maibé eskolante na'in-rua, João ho Tiago, sira hatudu iha ne'ebá, i sira seluk mós iha mós hanoin oinsá atu manda ema seluk. Ho sira-nia hanoin hirak ne'e ita haree iha ne'ebá. Jesus hatene saida mak sira hakarak. Saida mak mosu iha eskolante sira-nia leet. Tan ne'e nia bolu sira ida-idak, bolu sira tau hamutuk tiha, nia ko'alia ba sira: Se imi hakarak sai boot, imi hakarak ukun, imi hakarak goza Maromak nia reinu, imi tenke prontu atu serbí. Prontu atu hadomi, prontu atu halo buat ne'ebé di'ak, prontu atu serbí malu. Sai ema hotu-hotu nia atan, hafoin imi bele sai, imi bele goza Maromak nia glória. I buat ne'ebé ohin João ho Tiago dehan ne'e, dehan bele hemu kalis, husu ba sira: Ami bele hemu kalis? Sira dehan: Ami bele, ami prontu hemu kalis. Ne'e akontese duni iha sira-nia esperiénsia moris nian. Ita haree esperiénsia Tiago nian. Nia sai mártir primeiru hosi eskolante sira seluk. Sai mártir primeiru hosi eskolante sira seluk. João fali, nia taka istória eskolante nian iha mate ikus. Husi esperiénsia sira iha ne'e, ita haree, sira kumpre duni buat ne'ebé sira rona hosi Jesus Kristu. Sira mantein buat ne'ebé sira rona hosi Jesus Kristu. Katak atu sai boot, tenke prontu atu serbí. Prontu atu serbí sé de'it iha moris. Tan ne'e ita haree realidade moris ita-nian, iha ne'ebé ita iha bá. Ita-nia ukun-na'in sira, ita-nia família sira, ita-nia maun-alin, biin no feton sira ne'ebé iha hakarak tebetebes atu ukun, atu manda. Maibé se ukun ho manda atu domina de'it ema, la hatudu ho domin, ne'e ukun ne'e falsu. Ukun loloos ne'e mak hatudu ó-nia domin ba ema hotu. Prontu atu serbí ema hotu, no lori ema hotu la'o iha Maromak nia dalan. La'ós atu hanehan, la'ós atu lori ita-nia podér hanehan ema, ita matenek hanehan ema, maibé oinsá ita lori ema la'o fali iha dalan ne'ebé loos, oinsá ita lori ema hetan ksolok, hetan moris. Esperiénsia apóstolu sira-nian hatudu mós ida-ne'e. Katak wainhira situasaun ne'ebé sira ho Jesus Kristu, buat hotu Jesus sei halo. Maibé wainhira Jesus Kristu sees tiha hosi sira-nia leet, sira tenke hala'o misaun ida-ne'e. No sira kumpre duni, sira sai duni atan ba ema seluk. Sira prontu serbí duni ema ho fuan ho laran. Iha ita-nia leet, ita mós buka haka'as hanesan mós eskolante sira. No ita banati tuir ita-nia Jesus Kristu rasik ne'ebé nia dehan ohin iha Evanjellu: Ha'u mai la'ós atu imi serbí ha'u, ha'u mai atu serbí imi. No fó ha'u-nia an atu imi hetan moris. Lideransa ka ukun-na'in ida ka ukun ita-nia família ka ukun iha ne'ebé de'it, ita tenke ukun banati tuir Jesus Kristu. Ita atu serbí ema. Prontu atu ajuda ema, prontu atu tulun ema, prontu atu halo ema seluk hetan moris. Se ita halo ema seluk terus, halo ema seluk sofre, ne'e ita la'ós sai Jesus Kristu nia eskolante, ou ita la'ós banati tuir Jesus Kristu nia hahalok sira. Jesus mai atu serbí, ita mós tenke serbí ema hotu. Ou hanesan São Francisco de Assis nia liafuan ne'ebé dehan: Na'i, fó mai ha'u, haraik mai ha'u dame. No halo ha'u lori dame ba ema seluk. Ne'e hatudu katak ita moris iha ne'ebé de'it, ukun iha ne'ebé de'it, manda iha ne'ebé de'it, tenke ho domin ne'ebé boot. Tenke lori dame. Dame ba ita-nia família rasik. Dame ba ita-nia sosiedade. No dame ba ita-nia nasaun. Se ita domina, ita ukun, mai ita lori buat ne'ebé la di'ak, lori sofrimentu oioin, ne'e ita la hatudu katak ita la'o tuir Maromak nia hakarak. I Maromak nia hakarak atu ita ukun ho di'ak, Maromak nia hakarak atu ita sai líder ne'ebé di'ak, Maromak nia hakarak atu iha ne'ebé de'it hatudu ita-nia ezemplu ne'ebé di'ak, tuir buat ne'ebé ita ko'alia. Tan ne'e liuhosi Domingu 29 tempu baibain, Maromak konvida ita atu ita hatudu hahalok di'ak iha ne'ebé ita iha ba. Haka'as an atu ukun ita-nia an ho di'ak. Haka'as an ukun ita-nia família ho di'ak. Haka'as an ukun ita-nia nasaun ho di'ak. Só nune'e de'it maka ita bele hetan bensaun, hetan grasa ne'ebé Maromak rasik termina hela, Maromak rasik prepara mai ita. Tan ne'e hanesan ohin dehan, Jesus dehan, buat sira hanesan ne'e sei fó ba ema sira ne'ebé, ema sé-sé de'it ne'ebé halo tuir Maromak nia hakarak, halo tuir Maromak nia vontade. Wainhira ita halo tuir Maromak nia hakarak, Maromak nia vontade, Maromak rasik sei hasuli grasa, bensaun mai ita. No halo ita moris iha situasaun hotu, moris ho pás, moris ho hakmatek. Ita reza atu iha ne'ebé de'it, ita sai ema ne'ebé di'ak, lori pás ba ita-nia an, ba ita-nia família, no ba ita-nia rain. Ohin, aban, no ba nafatin. Amen.